Leikashiya ojā ngarābing, avāvabing, ngasotnaobing, kala inaongarā saikorali, Vareshinaowui sharam hāngchiphunli. Ithum Prohowui shimli rāda shaohaha eina manungrumlaga akhana akhali ringphāmeisa jiakha ringphāmeiranu da pāngsinkhui khangarok phaninglaga leishi. COVID-19 rāhaoda chikathā masamphangrarthura. Kha khuilaga ithum leishikhameiya phākhameiya atam rāhaora da ngaraimamanda ichāwui shimli Varewui tui pāda Vareli seihā sālaga pamda khalei atam hitharan chili Varewui tui mamalaida kala thukmeida ithumna chukmajida mirin hi Vareli chitkhavai Bible tui nganāngarumsa. Arui ngathor ithumna chukmajingarumki kaji Bible text chiva Matthew chapter 8 wui verse 1 eina thuilaga 3 chi ina pātāga, nathumnala nganāngarummilu. Jishuna kaphungwui eina katā chitharan mi kachungkhana awui thishura. Kala yanglu, pharai kakazā mi akha rāda awui mangāli khukti zangda hānga, Proho, nana thanngasak kajiakha ili thanngasakshapa. Chieina Jishuna awui pāng kating vāda ali sāzada hānga, Ina sāmilākra, tharchao haolu. Ngarāngda awui khangaphar chi raichao haoda Matthewna hithāda kapikahai lei. Khangaphar kaho hi atam chitharanli maraikapaiya kazāt akhana. Khangaphar kaho hi makathara kazātna. Khangaphar makathara kazāt kaho hi Varena khonshikahai mibing hi samphanga jihaoda shimkhurnala ali raithāhaowa. Shimli mapamngasakmana. Ramnaobingnala ali mangayurpamana. Kha ngachakyang eina ali harshangli ramnao sālaga vāpamngasaka. Ana shimlungli zang kajiakha kharālāk eina mibingli a zatli kaji theipai khavai makathara makathara da vaolaga hithāda zata. Mi kaikhana ali lunggui eina hora. Khiwuivang khala jilaga rānganaiakha awui kazāt hi manhaipāshina kajiwui vang eina ali lunggui eina kahorna. Tharma kazata mibing kaikhanava ana rākankahaiya shongfa chili haru yorda khalei chi eina tangda marozāmana. Khiwuivang khala jilaga makathara mina rāmakānshok kahaiya apam kashak kazā eina tangda makathara kaho hi rāngasāhaowa kajiwui vang athumna hithāda kashak kazāla makhuimana. Hiyākha makathara mibingna chinkahaiya horkahaiya mipā hi Jishu rārādalei da kashā chitharan chili ana Jishuna awui kakazā hi maraikapaiya kazāt hi raimishapa da ana shitkasang chiwui vang eina mibingna ali mangayurrāngairala, marāngasakngairala, mui vālaga, heiri vālaga Jishuli vāi. Mi kachungkhana na hi marālu da khararda leira. Kha Jishu hi kakazā raikhamiyana da ana shitkasang chiwui vang eina ana vāda, Proho Jishuli, nana raimi kajiakha iwui kakazā hi raishapra da ana kahāng tharan chili Jishuna, Mai, inala raimingaiya da ngahānkāda, shuinam sākahaiya, makhao totkahaiya, mankapaiya kazāt kazāda khalei mipā hili ana apāng ngasingzakhuilaga, nawui kakazā hi raihaolu da ana kahāng chitharan chili awui kakazā hi tharchao haoda ithumna Bible li pālaga hithāda samphanga. Aja ithumwui thot hiwui alungli maraikapaiya coronavirus COVID-19 kahopa hi apam kachiva̱li zatdalei. Ithumla hili rāzapāshina da ningkasharlāk eina okthuidalei. Kha maraikapaiya, pharai kakazā ngaphar hokkahaiya pa hili Jishuna pāng eina sākazā chiwui vang eina, akhashi tamang sākazā chi eina kharai samphanghaowa. A khi kazā khala da mayangmana. Ari mashaimana, ari makapmana, X-ray makhuimana, CAT scan makhuimana. Kha Jishuna ari sākazā chiwui vang eina ana kharai samkaphang chithāda, COVID-19 rāda khalei hili, Varivara raimilu da pota khalei hi kazingramwui ainna. Hi Varivarawui sāngasakngaina. Kha ningtonglāk eina khangakao tharan chili Varivarana raikhami kaho hili Varivarawui ringkaphā samphang. Chiwui vang eina ithumna kasaka atam hitharan hili Varivarawui makar khami rāshungda, mi hiyākha shimānda khalei hili raimikhavai pota khalei hi eina, iwui shimkhur, iwui naongarā, iwui miyur, kala okathui hi ngatangkakhui samphangra. Khiwuivang khala jilaga seihā kasā hi pangshap hiyākha leiya da Pastor John Hagee na hānga. Ana hānga. Chiva, ithumna kathei, ithumna kasā chili pangshap leikhamei chi khikhala jilaga seihā kasāna. Prayer is more powerful than what we know da Pastor John Hagee na thāda hāngkahai lei. Chiwui vang eina hiyākha pangshap khaleiya seihā kasā kaho hi Shaitanwui ming singlaga seihā masālu. Buddhawui ming singlaga seihā masālu. Ramwui ming singlaga seihā masālu. Muhammadwui ming singlaga seihā masālu. Athum hi Varivara maningmana. Khanong khaleiya chi athum maningmana. Khanong khaleiya chi khipākhala jilaga Proho Jishu mangna. Khanong khaleiya Proho Jishuli hāngkahai tharan chili ana raimika kaji hi awui vang sakana maleimana. Hiyākha kasaka kazāt hi, hiyākha kapaiya kazāt, hiyākha tangkhamanga atam hi, hiyākha kahora atam ngasāngasakki kaji, hiyākha wukkhanang hi, hiyākha ringkaphā atam mithot ngasāngasakki kaji leikhala jilaga Varivarawuili lei. Seihā kasā atamna, Varivarali khangakao atamna. Ana phasāwui kakazā raimiki kaji hili khikha sakana maleimana da ithumna arui harai kakazā pā hili Jishuna sākazāwui vang eina kharai samphanghaowa kaji hina ithumli phaningngasakda lei. Kakhanena, kakazā kaho hi, aka akai kaho hi Varivarana kasem maningmana. Kathi kaho hi Varivarana kasem maningmana. Kha Varivarana shichina. A lei, ana raimishapa kaji hi theikhavaiwui pao khamathā, chānpao akha sāda Varivarana shikachin lei. Bible li khayang chitharan chili, David kala Bathshebana morei sākahai chiwui vang eina aniwui nao chili kazā ngasakhaowa. Kala Davidna khumda Varivarali seihā sāi, kha nao chi maringngasaklu da thingasakhaowa. Khiwuivang khala jilaga anina morei sākahai chiwui vang eina Varivarana kathara nao, morei makhaleiya nao chili shimān khangasakki rāshoka. Azariah awunga kaho pā hili Varivarana ningyāng maungthungmada, kameoli khokharum chiwui vang eina Varivarana tandi mi. Khi tandi mikhala da khayang tharan chili 2 Kings chapter 15 verse 5 li pāyangakha, ali pharai kazā ngasakhaowa. Maraikapaiya kazāt kazā ngasakhaowa. Maraikapaiya coronavirus zangngasakhaowa. Maraikapaiya COVID-19 chi ali aruihon tui eina hāngsaikha awunga Azariahli zangngasakda a chi kazālaga thihaowa. Jehoram kaho awunga pā hina, awunga kakapung tharan chili awui chinaongarā saikora chi ana raikhai eina shāda sāhaowa. Kala aniva Jezebelwui shitkasang chi Baalli khokharum hili ana shitsangkahai chiwui vang eina Varivarana ningyāng maungda awui apaiphongli kazā ngasaka. Kala apaiphong chi ngokhai ngasaklaga chotlāk eina thingasakhaoda, Kakhane Thotrinchān kapi kasang 21 verse 18 eina thuilaga 20li pākha samphanga. Awui kathili mi khipākhanakha wukpakhanang. Awunga kathiwui ngachaili, Jehoram kaho kathi tharan chili, kakhanang makhanangrākmana kaji hi Israelwui khararchanli kapikahai hi pāyangakha ning maringphārākmana. Kha Varivarana chithāda shokngasakhaowa. Varivarawui malung khavāt chi. Ahaz kaho awunga hinala kasak kharā chitharan chili, Varivarali maraihailaga, Syriawui awungali ngachonkhami awui kameo chili ngachonmi khavai pot thuingai chiwui vang eina Varivarana ali kazā ngasakhaowa. Kala ali kazā chieina thingasakhaowa da Second Thessalonians kapi kasang 26, tuizā 22li pākha ithumna samphang. Book of Acts li kapā tharan chili, chapter 12, verse 23 li kapā tharan chili, Varivarali masot mamira, Varivarali khayā kakā mamira, Herod kahopa hina ana sākakhuiserra da kasā chiwui vang eina ali ngaphitkar sanghaowa. Kala awui phasā kaja eina shaihaowa da Bible li hithāda kapikahai samphang. Morei sākahai tharan chili, Varivarawui malungkhavāt, Varivarali maraikahai tharan chili, Varivarali masot makhami tharan chili, Varivarana hithāda shokngasaka kaji hi Bible li ngahāhāng eina kapikahai lei. Aya shokkahai khararchan hi achila shokdalei. Akhamala Varivarana chikāmikahai kathi kaho, kakazā kaho hili chikāmikahai tharan chili hikathā hi rāshungngasaka. Kha makaphā makhayā mibing mangli kazālaga thikhangasak mang maningla, kha awui ming tekmatei ngasak khavai Varivarana kakazā hi awui pao khamathā kasāda shimda khalei chi kali samphang khala da ithumna khayang tharan chili, John chapter 9 wui verse 1 eina thuilaga azing chili pākatā tharan chili, naoshinao akha rāthangwui eina thuilaga mik khangapeowa mi akhawui khararchan kapihaidalei. Mibingna Jishuna li ngahāna, naoshinaopa hiwui mik ngapeoda khalei hi avāvawui moreiwui vang eina ka, chi maningakha awo ayiwui moreiwui vang eina ka, chi maningakha awui moreiwui vang eina mik khangapeo khala da Jishuli khangahān tharan chili, athumli ngahānkahai, Varivarawui ming tekmatei ngasak khavai vang hithāda shokkhangasakna da hāng. Mik ngapeo ngasakda khalei, kakhanang kakazā shokda khalei saikora hi Varivarana makathei maningmana, maraikahai maningmana, yansangkahai maningmana. Kha awui ming tekmatei ngasak khavai vang kathara shimkhurlila hithāda shokngasaklei. Job kaho hi shat makakā mina da ithumna Bible li pālaga samphanga. Kha chipili ana Varivarana chikāmikahai chiwui vang eina awui pheikhum eina haophoklaga awui kui kashungda moksā pemting haingasakhaowa. Hiyākha chotngasaka. Varivarana chipilila chikāmihaoda shitkasang chang yangkhangasak kaho hithāda samphanga. Paulwui khararchanli khayang tharan chili, ana kakazānaobingli seihā sākhami tharan chili kachungkha kharai samphanghaowa. A mavākharar chiwui vang eina awui rumal hanky chi eina tangda kakazānaobingli sākazat tharan chili kakazā kachungkha kharai samphanga. Kakazā mang kharai maningla, Paulwui hanky chi eina sākazat tharan chili kameo zangda khaleibing chilila kashung kashok samphanghaowa. Kha Acts chapter 19 verse 11 li kapā tharan chili awui ngasotta aming Trophimus kahopa hi kazāhaowa. Paulna ali seihā sāmi. Awui kakazā raikhavai seihā sāi kha maraithungmana. A khalatta kakazā leida khalei chiwui vangla raikhavai kathumshida Varivarali seihā sāi da Second Corinthians chapter 12 verses 8 and 9 li pākha samphanga. Kha Varivarana nawui kakazā chili iwui lukhamashanna shapa da awui kakazā chi maraimithu. Kakazā kaho hi shitkasangabinglila kazāngasaka. Shat makakābinglila kazāngasaka. Hithāda morei kaphungabinglila Varivarali thengkhavai, morei tharkhuikhavai kakazā kaho hi rāshungngasaka. Kakazā kaho hi Varivarawui malungkhavāt tui tandi khamiwui akai akha sāda Varivarana shichinna kaji hi ithumna Bible li pālaga hithāda samphanga. Aja ithumwui alunglila kazāda khalei hi kachiwui eina kakazā khala kaji hi identify sāsa. Nawui phasāli kazāda khalei, nawui ning chotda khalei hi kachiwui eina kharā khala? Okathuili coronavirus, COVID-19 maraikapaiya kazāt, technology hiyākha themkahaiya, ari khamathā hiyākha leida khaleibing hina maraikharara kazāt COVID-19 hi kachiwui eina kharā khala? Varivarawui malungkhavāt rā ning ngateisa. Shitsangwui khavai Varivarana chihokharāra? Ithum thukmeida seihā sāsa. Varivarawui tui thukmeida ithum chukmajisa, Varivarali ngakaosa. Varivarawui kashong kharāngna jiakha chiwui eina yamshok khavai Varivarali ning ngateisa. Ithumwui mangkhamo, ithumwui kakharāngwui vang eina kakazā hi, kazāt hi, maraikapai kazāt hi kashokna jiakha, ithumwui acham hi, ithumwui kasā khavā hi, onhaida khamathā acham sākhavai sāsa kaji hi phaning ngasakta lei. Naomeikap kajiya kala khamataiya akha chiya khikhala jilaga, phasāwui kakazā raikhami hina matakhaimeikap kajiya maningmana. Jishuna mi 5000li khamui phangā khai khani eina mizāda, kathora thoda, kataila taingasakda khalei hi, hina matakhaimeikap kajiya greatest miracle maningmana. Tara chi drakha theili onkhangasak hina hakmeikap kajiya matakhakahai kaho maningmana. Kha matakhakahai chiya khikhala jilaga, manglāwui kakazā raikhami kaho hina matakhaimeikapa. Maraklakli Proho Jishuna phasā khavai sāda okthuida leilaga, mashokhamarao ot akha sāda khalei chiya khikhala jilaga, nawui morei pheomihaira kaji hi dharmawui kathānabingna manganāngaimeikap kajiya. Kha Jishuna nawui kakazā raimihaira da hāngda khalei hina mataimeikap kajiya ngasai. Mark chapter 1 verse 20 li kapā tharan chili, mayara, nawui morei pheomihaira da hāng. Chieina awui phasāla kakazā hi raihaoda kapi. Morei pheomihaira kaji khikhala jilaga awui manglāwui kakazā chi raimihaira kaji. Aja Varivarana okathuili matakhakahaiya kachungkha sārala, matakhaimeikap kajiya the greatest miracle chi khikhala jilaga manglāwui kakazā raikhami kaho hina. Nawui phasā, iwui phasā kakazā hi makharaila samphangra. Chiwui vang wuk makhanangsa. COVID-19 hina ithumli Varivarana thingngasak khavai, mirinwui akai sākha sāthuihaokida, kakazā kaho hina thingngasak kahai, thingngasak haoranu da chikāmi kahaili sārala, hiwui vang wuk makhanangsa. Elishana wuk makhanangmana, kha Varivarana ali kazāngasakta thingngasak kahai kaji ithumna Bible li pālaga thāda samphanga. Hithāda sāda, phasāna kazāda, kathi kaho hi ko rāsārala manglā kaho, manglāwui kakazā hi raikhui khavai ithum atam mitharanli Varivarali yangkāda horsangsa kaji hi phaning ngasakngai. Faith Life wui khararchan akha phaningngarumsa. Chiya Tony kaho pao kazata pa hina church akhali vāzanga. Shimkhur akhana ali rāda, Tony, ishi gaharawui vang, ishāvāwui vang seihā sāmilu da rāhoi. Tony kaho pa hina mipā chiwui vang saklāk eina seihā sāmi, raikhavai pomi. Ngapak hailaga hapta akha khani khawui thili, gaharawui apreiva hina ali call sārai. Preiva china Tony li hānga, Tony, igahara hi zingkum 50 da chishat haira. A cancer kazā kahaina. Ana church li kavā tharan chili, awui malung khavāt chi hāngkhavai maleithuwa. Khiwui vang khala jilaga, sāshap pangshapva Varivara hina iwui kakazā hi maraikhami hi khiwui vang khala da ana Varivarali nunghara. Ana Varivarali malung vātmamāna. Varivarali malung khavāt mataisangmamānakha, awui mirinli zakshi khangai zakshi haowa. Ali ngayur kapam saikoralila a maringphārarthumana. Hithāda sāda khiwui vang khala jilaga a hi, awui naongarābingwui rarkasang theingai, awui ara azābingwui mirin a theingai haoda, hithāda mathingaithumada ana hiyākha malung vāthaowa. Kha nana seihā sāmi kahaiwui thili, khani kathum thang ithum hiyākha ringphāda pamngaruma. Chiva khikhala jilaga, awui ningli chingri kahai kaho hi rāzanghaowa. A peace had come over him. A joy had come unto him. Khamathān chingri kahai kaho hi awuili rāzanghaoda, ithum zimiksho khani kathum thangwui alungli Bible pāngaruma, Varivarawui laa sāngaruma, Varivarali khorumngaruma, zimiksho hi phaningna makhuimana. Hiyākha ringphāmataihaowa. Chiwui thili a hi okathuili kānthuihaowa. Ma, kachangkhat awui phasā hi kharai masamphangmana. He was not cured, but he was healed. Awui manglāwui kakazāva raihaowa. A thihaowa. Kha awui manglāva kharai samphanghaowa da preiva china Tonyli hānghai. Hi kachiwui eina samphangkhala jilaga, nana awui tungli pāng khangkālaga seihā sākhami chiwui vang eina chingri kahai kaho hi awui ningli samphanghaowa. Khamathān kaho hi a samphangda chingri eina ana ngasamkakhui samphanghaowa da preiva china Tonyli thāda hānghai. Aja ithumna kahaoda khalei chi hi, phasā kaho hi okthuichingra machimana. Ithum Varivarali seihā sāda khalei hi ringchingkhavai vang seihā kasā maningmana. Vareshi sāda khalei hi mathilākkhavai vang seihā kasā maningmana. Kha ithumwui manglā hi, i kakazā hi raihaida ali ngayurpamkhavai, mashimānda okthuikhavai kajiwui vang ithum ali shitsangda okthuida khaleina. Chiwui vang khananglala Varivarali horsangsa, ngacheelala Varivarali horsangsa. Ithumwui manglāwui kakazā raikhavai vang COVID-19 hi chihokharā ngasāngasaksa. Manglā hi mayorzākhavai vang, manglā hi mashimānkhavai vang, manglā hi khikha eina mangathākhavai vang, kasā kakazā coronavirus sāda khalei hi sokhami akhana da shimli Varivarali yangkārlaga ithum akharā ngaraida okathui ngasākhavai vang, tangkhamanga atam hi kahora atam thakta rāhaora da Varivarali yangkārlaga Varivarali seihā kasā atam sāsa kaji hi phaningngasakdalei. Saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Prohona mayāmiakha COVID-19 na nashi shimkhurli mashaikhuiranu. Maraikhavai kazāt nawui shimli kharā tharan chili Prohona ngākmihaowa da china mashaikhuiranu. Kha mirinli Prohona mayāmiakha phasā khamathāla, okkapaila ngarumsangmiranu. Prohona hi phāmeira jiakha shitkasanga Elisha kaho pa hina kakazā samphangda thikahai thāda, ithum Varivarawui mangāli okkapai hi masāngsālapai, kha ithum Varivarana wui mirin hili horsanglaga chingri eina ngasamkakhui sākhavai la, ning nganungda okathui sākhavai Varewui tui hi phaningngasakdalei. Proho Jishuwui lukhamashan da thumwui tāshungranu. Amen.